Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar RSA Freedom Fighter Rohingya gurufór báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah, mui gom asóm. Tái añár báiyain, tuáñrar gín beggúlun fúinnom. Tái báfidde eriya, añárattún zon zon gurufór zar híyante bahaduri dahár. Arkanor azadi faiyum fán lager né báiyain? Mottú de no lager. Onorattú keén lager hozani. Añára Rohingya ókkol zetodin náki ettefak, e suluk ói no fari, etodin añára Arkanor azadi nam dóra no foribó añárattú. Agottún añára Rohingyar kolob saf gora foribó. Buijjó né mor báiyain? Añára Rohingyar kolob saf gorí baade, toi baade añára ettefak, e fikir, e zehen boni faijjum de. Buijjó né? Mugge bafon de eriya. E Arkanor zobinor mazé asé de. Iín iman sára koum. Ziín Mog bagi terrorist asé, iín Buddhist government asé, military, iín beggín iman sára koum no ni. Añára Rohingya zati iman ola koum, ói né? Añára iman ola ói baade yó añárattú kóle eduggún fathafati, eduggún guruf, hé? Iman sára gínottú gora foitto de náki fati iman ola gínottú gora foitto de? Ya gorédde hone? Iman ola gíne gorédde. Iman sára gíne no gorér. Iman sára gíne uggúa loi fori táikke. Iman ola gíne uñót uggúa guruf, iñót uggúa guruf, iñót uggúa guruf. Añára hé dun guruf no gorí, beggúlun uggúa ói. Arkanor zobinor mazé zibá e koumolla mehénnot gorér, añára Salvation Army Hafez Atabullah, Abu Ammar Jununi, ibáre beggúne sáat di né añára. Añára zodi ibáre sáat di dóti gile, ibá bol faibo no ni? Maincé uggúa hoó, suke bóra suk no, e fote fonno. Buijjó né? Ezzonor ahóle kino ahól noi. Añára zodi uggúare sibi dóri tákitam, aijja añára bout kamiyab ói faittám. Añára uggúare ettefak no tákar zoriya añára aijja eddúrot fori gelam buli. Buijjó né? Noóile Mogottún decór baáre ói no fore. Ziín iman sára koum asé, iínottú decór baáre ói no fore. Iman sára, iman ola gínottú ói foijjé de. Soó noóile. Añára iman ola. Añárattú ói foijjé. Kiyólla? Añára ehón tarár cáñdor mazé ki ói giyé goi? Añára Rohingya zat ziín asé inní, taráttara iman sára no ói giyé goi añára. Buijjó né? Hás gorí refugee camp or mazé só Bangladecór mazé. Uwá group. RSO, Islamic Haz, ARU. Yar fore aró uggúa uththé. Moulovi party. Ya, hailla binna fúinnon de biya hái dinne ya. Aró uggúa uththé fore Moulovi party. Íba ki goré hono bela? Íba náki mela hoóde tái horal gua? Náki maiya giya, náki maincór bari fítottún góror doroza haçe hono hobo. Ehón de beggín gorédde alem ulama ókkole na. Alem ulama ókkole maincóre córiyot dibo, córiyotor mosala dahái dibo na. Untún buzótti diyaré ar bolti ki gorí dibo, hana gorí dibo. Yián óile añára Rohingyar fitna. Buijjó né mor báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi Folostinor manúic añárattú aró mozulum kom, soóndir mui. Folostinor gine nizor otónolla goródde. Añárar gine kiyólla gorér, bana uggúa e biyoitta fet solabólla gorédde añárar gine. Soó noóile. Hozone decólla gorér añárar kome, ar hozone fetolla gorér soó. Buzíso, báfi soóla. Añárar kome ki decólla gorér, ar ki fetolla gorér. Mor buzá loi aiyér de, añárar kome fetolla gorédde. Decólla ezzonótte gorédde nái. Decólla gorédde asé íba honnúa, Arakan Rohingya Salvation Army. In chief commander Háfez Ataullah sáb. Ibáye Arkanolla gorédde. Ar gine kiyólla gorédde? Nizor fetolla gorédde. Ene? Folostinor máze Israelottún zendilla gorí maijjé Folostinoré. Folostinor maincór ekkán gór bari dui tala, tin tala endilla gór bari Folostinor gin. Folostinor ekkán gór beça besile añára fura Arkan kini faribó. Héndilla gór bari Folostinor ki gorí diyé de? Zalai diyé de, Folostine ki no za, dec sári no za. Iman ola koum óile Folostinor gin, ettefak óile Folostinor gin. Buijjó né báiyain? Folostine ki hoiyé? Folostinor yó fottí decé maigiyé, Folostine ki hoiyé? Añára moille moijjúm, añárar oton sári añára no loijjúm. Enke Folostine juab dil. Buijjó né? Añárar gin kiyólla? 1 tiya dile hári de, 10 tiya dile rui de. Buijjó né? Añárar koum ibá óilde héndilla koum. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.